Chicos, ¿cómo están? Estamos aquí en un nuevo video. Como pueden ver, estamos en Roblox y también en Brookhaven. Bueno, sí, estamos en Brookhaven. Y bueno, significa que porque estamos aquí. Bueno, pues vamos a buscar, a robar casas. Espero que me salga muy bien y espero que haya casas porque lamentablemente el caso aquí no andan poniendo casas porque se la van a robar. No sé por qué. No sé por qué, pero siempre piensan eso, que le van a robar dinero y no le van a robar nada. Así que bueno, pues yo voy a robar las casas a ver qué pasa. Déjame ver si mi más chiquitica, porque si no, o sea, no. Y vamos a esquipar lo que necesitamos, que lo que necesitamos es muy poco. Lo que necesitamos es solo una bomba y ¿qué más? Déjame ver. Y una cajita. Puede ser esta. Ok, gente, vamos ahora a ir para allá, para una casita, para ir a robar. Nadie me está viendo. Yo lo que estoy viendo es que todos son premiums y ya. Neta, se van a matar aquí. Bueno, pues vamos a ir rápido. Vamos a ir. Creo que voy a teletransportar a una casa. Qué brutas. Sí, qué pendejas. Ok, vamos a robarle la primera casa que, no sé, Nacho. Nacho tiene un buen perfil. No está tan mal. Ay, Dios mío. Vamos a ver. Vamos a ver si podemos entrar en esta casa. Si no, vamos a entrar por el garage porque no tengo permiso para entrar. Sí. Exacto, chicos, entramos. Pero ¿dónde? Ay, Dios, qué pendeja. No me recordaba que la caja fuerte estaba por aquí, ¿verdad? Ok, vamos a ver, vamos a robarlo. Espero que esté secreto. El escondite ese, vamos a ver si lo encuentro. Oh, sí. Bueno, ya tenemos bombas preparadas. Ese dueño es un pendejo. Y ya, tengo dinero, tengo flow. Ok, ya, debemos de cantar eso. Bueno, vamos a hacer esto. Hacer magia. Listo, ya le robamos a esta casita. Ahora vamos por más moneda. Ay. Pusieron esta casa y no me deja entrar. No manches, no me deja entrar. Vamos a cambiar de cosa. A ver si lo encuentro así. Hay que hacer como dos cosas, no sé. Cosa de hamburguesa. Yo quiero que me baneen. Vamos a ir por la puerta. Ahí van a meter el carro para acá, parece. Ay, qué susto. Yo pensaba que iban a meter el carro para acá. Vale. Vamos a ver. No entró, no quepo. Bueno, ya quepo. Yo espero que el dueño no esté aquí porque yo no me quiero encontrar ningún. Pero. Ok, vamos a ver. Vamos a aparecerle ahí a esta casa. Sí, porque fue a esta casa que yo le robé. Vale, tengo que aparecer. En este caso vamos a ver si puedo aparecer. Ay, mi vecino. Uy, qué susto. Nita. Me encontró, chico.
Ay, Dios mío, ¿por qué fue así? ¿Y yo qué culpa tengo? Aquí está la policía. ¡Ay, me llevaron! Ya me llevaron. ¿Por qué es eso? Bueno, no me importa, no me interesa. Pero bueno. No sabía que tenía esto bajadito. Ay, chicas, pero qué mal retada. Pero al menos robamos algunas dos casitas y listo. Creo que voy a aparecer. Esto es un nuevo tren, o cómo se llama, vía. No me recuerdo el nombre del cosito. Para entender esto, yo creo que podemos ir al campo porque estamos en la ciudad y podemos viajar. Déjame sentarme aquí. Podemos viajar y elegir aquí. Y aparecemos. No te creas que porque usted está manejando tú te vas a ir, mira. Y el tren está ahí mismo. No se fue, ¿viste? Estamos ahora en... Porque no viajamos a ningún lugar. Estamos... Ah, sí. Estamos en el mismo lugar. Bueno, ¿qué tal si se bulla? Ahora no me interesa. Vamos a seguir con lo que sé. Ah, mira, este es mi víctima. Esta casa, no me recuerdo que tiene caja fuerte, pero creo que sí está en el techo, no me recuerdo. Bueno, mala suerte, ya no hay más casa. Solo no sé si en el jugo, pero hay mucho. Y no han puesto ni una casita. Bueno, sí. Ah, por aquí arriba veo una. Y por allá veo una mansión súper épica y grande. Vamos a ver si le puedo robar. Puedo robar a esta. ¿Por qué me oscura? Lo que pasa, chicos, es que me iban a dar cuenta de que yo estoy aquí arriba buscando el chisme. Ok, chicos, vamos a ver. Vale. Dame ver. Estoy chismeando. Quería escuchar lo que ellas hablan de ellos porque parece que son pareja. Bonita. Yo diría que están hablando pervadas, pero no sé qué. Bueno,
chicos, dejaré el video por aquí. Hasta la próxima. Y fue muy gracioso porque le robé. No sé lo que pasó. Pero nos vemos, chicos. Bye. Bye. No quieres.